Sarayın gerçek patronu olduğunu gösterdi. Şömineye tuvaletini yaptı. Fransa Cumhurbaşkanı kıpkırmızı oldu. Görüntüleri Fransız devlet televizyonu kaydetti. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bakanlarıyla toplantıdaydı. Birden gözler Macron'un köpeği Nemo'ya döndü. Birkaç metre ilerisinde devlet meseleleri konuşulurken o şömineye tuvaletini yapmakla meşguldü. Bakanları ve Cumhurbaşkanı Macron'u kahkaha aldı. Mahcup olan Cumhurbaşkanı, bakanları ve kamera karşısında kızardı. Labrador cinsi olan Nemo, Ağustos'tan bu yana Macron'un yanında. Fransız Cumhurbaşkanı'nın eşi Nemo'yu bir hayvan kurtarma merkezinden almıştı.